لقل بريس روبين رجفان كو أو جا واشنطن لقل ما يشرو بكاري السياسي زدتر أمير سربي مجاري رأسن بريس روبين صلاف الوابن بالوسخانه امریکای بداخویانیه که پیشوازی لوی هفته گهشتنه کرد چه خواندنا و جبو پیشوازی کرنه کردن یا وی لهفته گهشتنه هیا جا آلین ناف دولتی و بطایبه جی ین هرمی جی که هنگ جارا ببونن ناکوک بو لهفته گهشتنه هر دو آلیان مرۆڤ دikare bêje ku dilgeşe ku aliyên serekiyên Kurd li Rojava bi wê awayî ku nîzîkî hev dikin di pêş kamerayan peyamên wî rengî didin û Amerîka jî wekî aliyek em bêjin wekî çavderek karîger di vê peyvajiyê de cî digire û hem bi hebûna biraz balyos ribo û hem jî wekî wê ji got bi daxuyaniya balyosxaneyê Amerîkî nîşan dide ku çawa gelek erenî dibîne pengavekî erenî dibîne û ji xwe re jî wekî em bêjin kevxweşiyek dibîne ku aliyên Kurdî bi wê awayî tên û karanîna zimanê Kurdî jî wateyekî kurtir heye yani Amerîkî pir caran dema tişta dikin vê mebest nakin her watê heye wateyê Kurd hene ew di demen davî de jî mirov dibîne hem daxuyaniyên koalîsyona de hem berdevke koalisyona gelek giringî de zimanê Kurdî û îro ji balyosxane jî bi wê awayî pîrozbahî dike ji bîra giştî cîhanî re radigîne ku Kurd digêjin hevdû yani hem aliyê polîtîk hem aliyê sembolîk gelek giring e Amerîka dixwaze Kurd nêzîkî hev bin Amerîka dixwaze ve jî got biryara 22-54 ya netewên yekbûyî nexşereyeke ji bo Sûriye pêşniyar dike û di vê daxuyanî de jî bal li ser vê peymane têkişandin ev tê bêxistin ew jî giring dibînim yani mirov dikare bêje ku Amerîka kevxweş e Amerîka يعني خواست چی بگیهینه کو حتی نها هولین امریکای جی هبون جبوی کو افعالین کردی لروجاوای کردستان نزدیکی هب ببن و جاری داخویانی به زمان کردی شهات داین یعنی حتی چند اواده ببه بنگهک جبوی کو قناغ دهاتی جی ینوان دانوستاندنان سرکفتیانه برای و بچن yani biryar 22-54 nexşereyeke here giringe belge here giringe navneteviye o divê ragahandina balyosxane de jî bal tê kişandin ser vê xalê ez vê yekê giring dibînim yani Amerîka dixwaze Kurdên Rojava bi dengekî yekgirtî bi awayekî yekgirtî di qadên navnetevî de cî bigirin di pêvajiya ku dibi pêşengiya dibin çavderên li tevên yekbûyî de cî bigirin ve mesajê dide yani netin Amerika hevalbendin Amerika jî Fransa jî ew dixwazin Kurd hebûna wan xurt be taybetî piştî biryara vekişîne ji Sûriye em dikarin bêjin ku biryara lobiya Kurdan ya xwezayî ez bi vê awayî nav dikim yani lobiya Kurda ya xwezayî ew lobiye ku di nav dilê gelê Amerîkî de çêbûye di Kongres Amerîkî de çêbûye hewlekî wan gelek Kurd hebû Kurda careke din xurt bikin destê Kurda xurt bikin mirov dikare vê yekê bi vê awayî bixwîne yani dostên Kurdan hezkeriyên Kurdan dixwazin bi vê awayî destê Kurda xurt bikin di qadên dîplomatîk de pêşiya wan vekin ji wan re derfet ve çekin ji ber ku vicdanê Amerîkî gelek eşiya bû dema biryar hate dayîn ku leşkerên Amerîkî bi awayekî nişkeve ji Rojava ji Sûriye derkevin ev birînekê Kurd veda bû di nav vicdanên Amerîkî de mirov dikare bêje ji vê demê heta niha hinek hewil hene ku destê Kurda xurt bikin yani dema tu du aliyên meziniya Kurda tîvî bahev hem aliye manevî psikolojik psikolojik yani hem xurtikî hem jî peyamek didî ji hezên hemî re ji hezên navnetevî re ku yani باشه برس روبین هون گلک جران دنوا جوینین شاندین کردی دال امریکای آماده بونم نرینا امریکای دوی درباره دا چیه به تایبت افله هف کرنه ددمه که دا پیکات یا سایاسی زر دو کتوارب جی کرنه هبدای مهی چما دوی دمه دا و چند گرینگه جبوی آلین کردی وی دمه لحف کرنه
gelek gringe veki ve onca dibêjin îro bi fermî hata ragihandin ku ev cezayên Sezer dikevin jiyane gelek bang jî têne kirin li ser pisporên Sûriye pisporên Pirsa Kurdî ku mekanîzmek were afirandin ku Kurd û werin parastin derveyê wan cezayên werin hiştin ev mekanîzma diyar nebûye lê yani hikûmet Amerîkî îro biraz ribak bi eşkereyê got yani hikûmet Amerîkî piştgirî dike hikûmet Amerîkî ez ser nava hikûmet Amerîkî diaxivim yani mirov dikare bêje hassasiyetek hezkirinek beramber Kurdan heye taybetî jî Kurdên Rojava min gavadî dixwast vê xalê bînim Kurdên Rojava di salên davî da bûne markeyê ji Kurdan re lobiyek wan xwezayî çebûye bêyî ku ew derfetê wan bixwe hebe Amerîkî bixwe berevaniyê wan dikin û dema ku Kurd bixwe nêzîkî hev dibin ew dibe pirek navbera Kurdên Başûr û Rojava jî yani ew bêwe awayî jî te xwandin û taybetî jî dema peyvendiya Amerîka rêveberiya Amerîka bi hikûmetê Bexda ne baş e bangên ji Amerîka re zax çedibin ku xwe vekişîne dema du aliyên tixûb ku destê Kurda da ya nêzîkî hev dibin ev dibe peyamek navnetîvî jî yani nav destê Kurda bixwe jî hem her du aliyê de jî xurt dike و امریکی جی یعنی دو خازن كروبين از به مسر به پرسه خوی چوا بکار بنده پرسا لگل حکومت سوریه عالیه که دا کو روشان افخویا سوریه هدی دکوت واره آبوری دا واریندن دا جی براستی و هر وها لهمبری اپوزیسیونه جی یک رای زیادنگی کردی لی هنکی بحثا نواروکا و رکفتنی کو قناهای کم در باز کردن یابان دانستاندنانو لهفتی گهشتنک چه بویه طایبت بحثوار سیاسی دکن کو لهفتی گهشتن چه هینا هنک دوسیا مانه اداریین دوسیا لشکری مانه دیچو اوانا بین ایکلا کرن اگر های تا دست بکی دار لسر نواروکا وان دانستاندنین قناهای کم و لهفتی گهشتن قناهای کم دو ما بحث بکی های وجه با چویه yani ez cavderim dişopînim bêguman xwendana min heye agahiyên ku ez berdigirim heye lê baştir e aliyê ku vê peymane giriye didin imza dikin ew eşkere bikin lê xwendina min ez dikarim basta xwendina xwe bikim yani ez dibînim ku niyetbaşî ji her du aliya heye hem ji her du aliyê hem ji piştewanên wan aliyan heye ew xalê herî giring e yani hem مرو فرمی بافل سوری هم جل عراقی او وین درکتی هوله و بگیشتی جی ناب کردا ده حسکرنک پشکریک واهیه و آلی امریکی دا جی هیه یعنی بگومان دو اینین جدا دبه کو جدا بیریه وان هنک جیادا جهودو دور بفکرن و که نه فکرن لی وینا کو درکتیه گرینگ جبروی کیشی یعنی از او ناورک چنه baştıra Ebu Xabejin. İşte dikarim bejin. Astengen her mezin hatine derbaskarın. Yani Kurd dikarin nahat dibinin. Kurd dibinin ko çim metrisi heye çek haleti heye desketine wan çav dikarin. Kakrobin. Hatta çant Amerika jbu qonağın dahati yenvan danıstandınan jî tê pêş duwarê leşkerî de hatta çant piştevan dibe. Bu numune pêşmergeyê roj heye. نها لآلیه روجاوا ریوبرن هیا دی چوا افهم بشید نابروان آلیان دا چه ببه امریکا دی چند دل پشت ویه که به دی چند بکود نوا وان هورکاریان دا این رکفتنه یعنی امریکی دی دانستاندن من لور از بینم که باوریه که خود حسه داره هیه حزن سوی دموکراتیک هیه yani peş cevhen Amerikî o peş koalisyonu hesede ispat kiriye. O az baver nakim ku yani Amerika relber hezekedin veke. Ezmunen taybeti ezmunen le Herma Kurdistan'e buye yani haleki green. Jiber veke beleji teyzanin Amerikî gotu bu yani nabe bili hesede hezekedin hebe. O yani murov dimene ku nahun nişan dedin murov din dinere taybetmendiyek peybendiyek taybet navera balyos ribak o general Mazlum Abdi jî heye yani baveriyek hem jî hesedere hem jî Mazlum Abdi re çebuye biraz Abdi re çebuye ji ber vê jî ez ihtimal nadim û Amerîkî jî gelek Kanadada gotine ku navê hezekedin çebe
هبونا هزن پشمرگین روش یعنی او هرگیلی چاوا چاره سرکرن او نظام ل احتماله که مزین او دبن سیوانا هسته ده جی بگرن دبن فرماتا هیده ده شکل هیده جبر کو هسته با اثبات کریه او inisiyatifana sert keve جبر کو جنرال موضوع روله که گرینگلیزه كتروبي نها أزباجر مسر أمريكيش بيا كدبينين هم حكومات هم كونغرس أمريكي بيا كدبينين يعني هكذا كتروبين فجر مسر بپرسیاد درباره اگر هاتو قناغین دهاتیجی به وی آوایی سرکفتیانا برای چونین واندانو ساندنان لحفتیگی هشتنک با تایب جرا کفتنک داوی هات کردن بروان آلیاندا حتی چند ده یک لاکرنا پرسا کردی لروجاوای کردستانی لسوريا لهمبري اوبوزيسيون آليندن حكومته بطيبت دجبين الناف دولتي دا دي جارانتيه كي ور بگره يعني بيجو من دبا مساجك بيامك بيربر جرين يعني كرد بخا لآخا ديجين خو هذاك خوجي دبينن دما چی بو حتی نها آستنگی کردا یعنی دو آلین مزن بون هنک جارنا دهاتن هودو آستنگی دکرن پیشی هودو دکرتن دما تو ونیک دیدی دوست یخات ونیک دیدی هر کسی کو ام نها یعنی جبو ما برجبندین شخصی برجبندین پارتی تی گرینتر برجبندین نتوینه تو به مساجه دیدی اوجی گلک گرینگه جبربه کیشی دبا گلک آلی کاردی چاله سرکرنا پرسا کردی لسوریه دی جی گرتنا دی رول گرتنا سبروج سوریه نها بریار 2254 دبیجه نقشه هبه پرسا کردی دانستاندان چاله سر به همی پکاتیان سوریه بکاربن نرین آخوا آزادی دیار بکن جی بگرن بگومن او کردا خورد که حتی نها انکسه بلکو دوی قنادا جی دگرد بس هر کسی زانه انیسه د میدان ده قلس بو لاواز بو ده آلیه دیم دا پیده آلیه کو یعنی اب ترگره کو پیده تمثیل که آلیه لشکری حسده تمثیل که یپکه تمثیل که اویجی دا رخصتن کریبون سازی خو آبای کربون ریوبریک سیستمک هبو بس ده آلیه قادر ناملتی بده هنک تنگاسی دکشان او نه هدو تمام دکن او دو آلیه هدو تمام دکن دبن کرد دبن هزک مزین کو پروژه وان سیاسی هیه هبون وان لشکری هیه داخواز من هبش هنه جبر به کیجی اب کاروان گلک حسانتر دکه بلکو کسین کو ندخواستن پیش کردا بکن ندخواستن بم پیشتوان نهاج بوانجی کسین نیتن باش کاروان حسانتر دبه باروان سبکتر دبه کسین به نیتن خراب زحمتره پیشیا کردان بیوی اوایی بکن جبر کو او جسات بیجی او هردو علی هردو تمام دکن ونیک باش دادن او باندورا و نتیجه سوریه رقش دبن هرما کردستانش باش دبن رولی که هرما کردستانش رابطه هرما کردستان رولی که باش دریزه او لبرتری دیتن دما کردن سوریه کردن عراق کردن روجابا کردن باشو دگیجن هفدو او دبه پیامش واشنگتنشی دکو کردکارن جدا بری خدینن عالیه کی دکارن خانیزی که هفت بکن او وین او دگیجن لبان چه بوید لبرجی هیبونا وان دست وان خورد که ولی واشنگتنشی او ته اشکری تگوتن باشه زور سپاس بوده برای روبین رجوان کو تأفشرو و لسر وان دانستاندنانو لهفته گهشتن و رکبتنا آلین کردی لاروشاوای کردستان جا واشنگتن دانم زور سپاس بوده